Хәылбзиақәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Аҽыбӷаҟазара, ашьапылампыл, абокс, атхэквондо ҳәа уахатәи ҳапрограммаҿы. Ихыркәшоуп Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы ачемпионат. Уи иалахәын Гагреи, Гәдоуҭеи, Аҟәеи араионқәеи, Кәтолтәи ақыҭантәи акомандеи. Аҽырҩра дахәаԥшуан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҽырҩреи, ҽыла аҵәеигәыдҵеи, ҽыла ампыл асреи, аҳәаҟьареи, ԥсуаҵас аҽырхәмарреи, аҭарчеираҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылази, ачемпионат азы еиԥш ихшьаалала Аԥсны ичемпионхази ҳанҵамҭаҿы. Бзыԥҭа имҩаԥысыз аҽыбӷаҟазаратә еицлабра Аԥсны ахьыԥшымреи 21 шықәса ахыҵра иазкын. Уи мҩаԥыргеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациеи. Апрограмма иарбаз аҽыбӷаҟазаратә спорт хкқәа маҷмызт. Аҳәаҟьара аҟны актәи аҭыԥ ааникылоит Аҟәатәи акоманда аҽыбӷаҟаза Рамин Занҭариа, аҩбатәи Гагра Саид Тәанба, ахԥатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәуеит Даҭа Ҭарба, уигьы Гагра. Аԥсуала аҽырхәмарра аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟаза Маба Аргәын, аҩбатәи Даҭа Ҭарба, Гагра, ахԥатәи Зука Тапаҟәа, Кәтол. Ҽыла аҵәеигәыдҵаҟны акомандатәла актәи аҭыԥ ааныркылоит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазацәа, аҩбатәи Кәтол, ахԥатәи Аҟәа. Ашьацқьа злоу аҽқәа, Витали Агрба дишьҭоуп Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза, уи иршәуаҿы иаахоит Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Аҽылампыл аҟны актәи аҭыԥ рҽаԥсартәуеит Гәдоуҭа, аҩбатәи Аҟәа, ахԥатәи Кәтолаа. Аҽырҩрақәа рцашьа иахәаԥшуан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Валери Бганбеи. Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба ихьӡала 2800 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдәықәҵаз актәи аҭыԥ агоит Аҟәа ахаҭарнак Адгәыр Ԥачалиа иҽы. Амобилтә еилазаара Аҟәафон ахьӡала аԥаратә ҳамҭеи ахраҿи ианашьан аҽаԥшәма. Аԥсны аҩбатәи Ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡала 3200 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьеицлабуаз, араҟа актәи аҭыԥ агоит Аҟәатәи акоманда ахьӡала иҩуаз аҽы. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз амобилтә еимадара Мобаил ахьӡала аԥаратә ҳамҭа ранашьан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала Аԥсны ииз ашьацқьа злоу аҽқәа 2000 метра иахьдәықәҵаз актәи аҭыԥ ааннакылоит Гәдоуҭа араион ахаҭарнак Сори Аџьба иҽы. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аҽҟазацәа арҽхәаԥхьыӡқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ириҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Асҭамыр Ҭаниа. Иара убас иалкаау аԥаратә ҳамҭа ҟанаҵеит Аԥсны аҽааӡара агәыбылра аизырҳаразы аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Иара убас Денис Царгәыш ихьӡала ашьацқьа злоу аҽқәа 6000 метр иахьдәықәҵаз актәи аҭыԥ агеит Аԥсны жәлар рпоет Рушь Бесмыр ихьӡала иҩуаз Гәдоуҭа араион акоманда аҽы. Актәи аҭыԥ ааннакылеит. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз ачемпион ихаҭа ҳамҭақәа риҭеит. Иара убас аҽырҩра ахьааԥхьара иман жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Харлам Симониа. Уи ицәажәараҟны иҳәеит, Аԥсны аклассикатә ԥштәы спорт хәмаррақәа рырҿиара шаҭаху. Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахада Аслан Камлиа иааидкыланы аҽырҩра иманшәаланы имҩаԥысит ҳәа дахәаԥшуеит. Азеиԥш ихшьалақәа рыла, 2014 шықәсазы аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны иачемпионхоит Гәдоуҭа араион. Гәдоуҭа араион акоманда. Аҩбатәи аҭыԥ Аҟәа, ахԥатәи Кәтол, аԥшьбатәи Гагра. Аҽыбӷаҟазара иазку ианиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз. Ареспублика стадион аҿы имҩаԥысит ашьапылампыл азы Аԥсни Чачантәылеи еизгоу ркомандақәа рыбжьара аиҩызаратә хәмарра. Уи еиҿнакааит Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа. Ацхыраара ҟанаҵеит Аҟәа иҟоу Москватәи аҩны. Аспонсор хада амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи лыҵшәақәа ртәы Низфа Арышԥҳа ланҵамҭаҿы. До начала игры представители Федерации футбола Абхазии вручили гостям и ветеранам войны памятные подарки. В свою очередь, от имени двух сборных, Чеченской Республики и Республики Узбекистан, подарки вручили президенту Раулю Хаджимба и представителям Федерации футбола Абхазии. Гости наши, трёхкратные чемпионы мира, Узбекистан, 11-й мы друг друга знаем, чеченцы со всей России конца. От имени генерального спонсора компании «А-Мобайл» сувениры были преподнесены всем участникам мероприятия. Также были приготовлены подарки и ветеранам войны, находящимся на лечении в КБРЦ. Уважаемые любители спорта, дорогие болельщики, хочу всех поздравить с международной игрой, посвящённой Дню Победы Абхазии. Хочу всем пожелать здоровья, добра, и пусть в этой игре победит сильнейший. Глава Абхазской православной церкви Виссарион Аплиа с пожеланием мира благословил товарищеский матч. Дорогие братья, всё у Бога нераздельно. Дай Бог, чтобы люди научились это не разделять и жить в мире и в согласии. Сегодня православный мир также с любовью относится ко всему тому, и поздравления Святейшего Патриарха Московского и всей Руси всем мусульманам России и всего мира, это есть ещё один показатель, что нужно творить добро, любить людей и относиться к любому человеку, как относишься ты самого к себе. Чечня, Абхазия — это родные, потому что это Кавказ, Кавказ, дающий возможность нам всем стоять и защищать свой дом. Сильный с оружием защищает свой дом и этим обезопасил своё имение. Мир вам всем! Поздравляю вас! Спорт — это есть любовь друг к другу и состязание в ловкости и честности по отношению друг к другу. Дай Бог, чтобы всегда была честность по отношению друг к другу. Мир вам всем! С первых минут игра была оживлённой. Сборная Абхазии не раз создавала острые моменты у ворот гостей. Преобладание мячом также было у хозяев. За первые 10 минут более пяти голевых ситуаций. К концу первого тайма был открыт счёт. Гол в ворота сборной Чечни забил Тимур Сангулия, игрок футбольного клуба «Афон». В перерыве между таймами показательные игры провели сборные Абхазии и Узбекистана. Короткий матч завершился в пользу гостей, трёхкратных чемпионов мира. Основная же игра второго тайма также сконцентрировалась возле ворот соперника. Сборная Абхазии не раз нарушала правила игры, за что не раз была наказана штрафными. Однако ни один из них реализовать гости так и не смогли. Со счётом 1:0 сборная Абхазии одержала победу. Хорошая игра. Видно, что настроенные ребята вышли на поле, и интересный матч проходит. Вот. Ну, честно говоря, сборная Абхазия поинтереснее. Контроль мяча больше и хорошие моменты были в первом тайме, да, могли забить. То есть поинтереснее. Ну и Чечня тоже, ребята молодцы. И даже интерес, ну, то есть две команды кавказские, которые, ну, Абхазия как бы свой футбол, да, показывает. Всё-таки Северный Кавказ у них как бы, всё-таки у них есть команда, которая в высшей лиге играет, это Терек, и они все стремятся туда, у них, может, школа. Но, тем не менее, интересная игра получилась, и сборная Абхазии здорово отыграла. Безусловно, это праздник не только для, ну, это праздник, вот посмотрите, народ столько, это эмоции, это восхищение, это радость. Даже в перерывах играли ампутанты, это, ну, тоже, даже вот просто им, на самом деле, аплодировал я им, просто даже и все аплодировали, даже каждому, любому шагу, из-за того, что на самом деле они герои, да, вышли там без руки, без комплексов и играют, и как играют причём, то есть дань уважения, низкий поклон. Так что праздник состоялся, и опять же я спасибо хочу сказать ребятам из Чечни, приехали сюда, могли бы, знаете, как бы, ну, у каждого свои программы, там, свои дела. Они, несмотря на это, они приехали, и сам президент Республики Абхазия приехал на этот матч, правительство приехало, то есть это тоже приятно, это тоже почёт, потому что Всё-таки и руководство должно тоже обращать на развитие спорта, потому что мы общее дело делаем, понимаете, мы поднимаем Абхазию послевоенную, и каждый должен лепту вносить, все как бы политики своего рода, мы, спортсмены, тоже вносим свой род, то есть мы должны совместно идти как бы и поднимать Абхазию. Ну, хорошая игра. Играть против сборной Абхазии для нас большая честь. Наша команда создана из ребят не профессионалов, ребята-любители, играющие в высшей лиге чемпионата республики. Официально для сборной Чеченской Республики это первая игра со сборной Абхазии. Конечно, приехать сюда, это для нас была огромная честь, приглашение сюда. И напутствия были такие, что это наш братский народ, что надо обязательно ехать. Ну, приехали, только позитив, никакого негатива, всё великолепно. С праздник. Я хочу, пользуясь случаем, поздравить абхазский народ с праздником, с Днём Победы. Я уже говорил как-то, дай Бог, чтобы в Абхазии было так, как я, благодаря нашему руководителю Рамзану Ахматовичу Кадырову, как у нас в Чечне сегодня. Дай Бог, чтобы тоже так же жили. А то, что касается непосредственно игры, ну, была обоюдно острая игра с моментами как с одной, так и с другой стороны. Счёт 1:0. Ну, я считаю, можно сказать, по игре, но лучше было бы, если бы вничью сыграли. Лично для нас. Ну, я, во-первых, хочу поздравить с праздником весь абхазский народ. Хочу поздравить гостей, чеченскую команду, с красивым футболом. И я думаю, что праздник удался. Каждая команда показала красивый, зрелищный футбол. И я думаю, в целом болельщики порадовались. Праздник получился на загляденье. Были и голы, и красивые эпизоды. Игра была не грубая, игра была, спортивный интерес присутствовал. И ребята, товарищеская игра, все как бы понимали, играли в зрелищный футбол. Не грубо, грубости не было. Была спортивная борьба была. Я думаю, сегодня игра была интересной и для зрителей, и сама игра была весёлая, хорошая. 1:0 счёт. Копилка. Национальную сборную Абхазии мы принесли три очка. Это для нашего абхазского футбола очень важно. Сейчас Федерация футбола Абхазии делает всё для того, чтобы мы подготовкой к чемпионату мира, который будет проходить в Англии у нас, мы, наверное, игр шесть до чемпионата мира сыграем. Это занимается Федерация футбола Абхазии, консультируется с Федерацией Российской Федерации. Мы, наверное, ещё сыграем и с Карабахом, и с Приднестровьем. Мы играли с Южной Осетией, мы выиграли, мы играли дома с Карабахом, ничью сыграли. Это третья игра международная, не считая Краснодарской Кубани. Сегодня команда национальной сборной Абхазии вышла, именно те люди, которые участвуют в чемпионате Абхазии, высшей лиги. Было два человека, это Лого и Аргун, которые участвовали в Швеции на чемпионате мира. Чтобы мы радости зрителям больше могли принести. Спасибо. Иара убас, Аҟәа имҩаԥысит зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара ашьапылампыл маҷ азы аицлабра аартра. Уи ирызкын Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Ачемпионат еиҿкааҩцәас иамоуп аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи аартра иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ашьапылампыл асразы афедерациа ахада, адепутатцәа, ауаажәларра. Церемония открытия международного турнира началась с минуты молчания. В чемпионате по мини-футболу, который проводится вот уже второй год подряд, примут участие шесть команд из Абхазии, Южной Осетии, Чечни, Узбекистана, Кемерово и Барнаула. С открытием чемпионата и её участников поздравил президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба. Спасибо, ребята, что вы есть, что вы здесь с нами в эти дни. И меня восхищает ваша воля, ваш характер. И я надеюсь на том, что наши подрастающие поколения будут как раз-таки брать вас в пример для того, чтобы были успехи в наших спортивных достижениях. Они для нас важны. И я надеюсь на то, что как раз-таки вы пример для того, чтобы наше подрастающее поколение росло в духе патриотизма. Спасибо за то, что вы есть, спасибо за то, что вы принимаете участие в наших соревнованиях. Я надеюсь на то, что здесь проигравших не будет. Вы все победители, вы уже выиграли давно. И спасибо вам за всё то, что вы делаете. Турнир будет длиться 9 дней, а по его завершению определится победитель. Судить команды будет Ахиллес Маврофиди, начальник спортотдела Союза инвалидов России. Ребята, хочу пожелать всем хороших, больших успехов. Пусть побеждают сильнейшие команды. А дружить, любить друг друга будем всегда. Здоровья, успехов! Турнир объявился открытым. Спасибо. Участников международного турнира поздравил и пожелал успехов президент Федерации футбола Республики Абхазия Джамал Губаз. Дорогие болельщики, дорогие наши друзья, хочу вас поздравить с международным турниром, посвящённым Дню Победы Абхазии. Хочу вам всем пожелать здоровья и добра, и пусть на этом турнире победит сильнейший. По завершению церемонии открытия международного турнира состоялся концерт с участием хореографического коллектива «Кудры». Пицунда ихыркәшоуп Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Леон иорден занашьоу Гьаргь Блаб игәалашәара иазку есышықәсатәи абокс азы жәларбжьаратәи атурнир. Сынтәа иара мҩаԥысуеижьҭеи 20 шықәса ҵит. Атурнир еиҿкаан Гьаргь Блаб ихьӡ зху агәыҳалалратә фонди аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи рыбзоурала. Уажәы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Гьаргь Блаб изку афильм. Уи авторцәас иамоуп арежиссиор Мадина Аргәын, аоператор Нала Аҩӡба. Имя живёт, вот это. Спасибо всем, кто поддерживает, приезжает. Если кто-то должен уйти, говорит, я должен первым уйти, чтобы мои глаза это не видели. Знаю, что был честным, справедливым. Это знаю. Абри ихьӡ ануҳәалакгьы, рылаӷырӡқәа аауан. Уи ус баша-машагьы изыҟалаӡом. Аибашьра еилгеижьҭеи уажәшьҭа 20 шықәса шҵоугьы, иаҳҳәарц ҳалшоит урҭ ашықәсқәа раан, уажәшьҭа 20 шықәса рыҩныҵаҟала, агәаанагарақәа рҽырԥсахуеит. Ҳәара аҭахума, аибашьра ианалгоз аԥхьатәи амшқәа рзыҳәа даараӡа иуадаҩын. 20 шықәса рышьҭахь уи ухаҟны иааганы, угәаҟны иааганы иануҳәо, иуадаҩын аҭагылазаашьа. Абџьар анрымамыз, аџьаԥҳаны анрымамыз, усгьы, аҷкәынцәа, ар рыбзанааҭ анырзымдыруаз, Жорик Блаб еиԥш иҟаз, Пицунда лзаа инхоз, даараӡа имаҷын. Аха иубаратәы иҟан, ҳара ажурналистцәа ҳганахьала еиуеиԥшым ақыҭақәа, араионқәа ҳанрылаз, ианҭаҳхуаз, абас еиԥш иҟаз аҷкәынцәа рааигәа-сигәа ирыкәшаны игылон, аҿар, аиҳараӡак аҿар, агәаӷь зызҭаз аҿар, аԥсадгьыл бзиа избоз аҿар. Ҳара раԥхьаӡа инҭаҳхуаз ара Пицунда, уи мчыбжьык аҟара акәын иҵоз аибашьра ианалагоз, абра ауахәама ашҭаҟны иҭаҳхуан, иара Жорик ус интервиукгьы ҳасабла акәӡамызт, аҷкәынцәа икәшаны игылаз адҵақәа риҭон. Абри, сара сгәанала, ус сгәы иаанагеит, абри арратә занааҭ дахасхьоума, мамзаргьы аҵара, иреиҳау аҵара имоума ҳәа. А когда началась война, его вообще здесь не было. У него была фирма, он с этой, это, повез он что-то туда, ребятам, он там учился, многих он знал, и повез туда. Вы знаете, как женщина, наверное, как это я, война началась, как сегодня помню, это было пятница, 14-е число, я сразу позвонила в аэропорт в Адлер. Тогда уже, это, Советский Союз так расшатывался, но аэропорты ещё работали. Я позвонила, спрашиваю, из Саратова, когда самолёт? Они мне говорят, понедельник. А я думаю, да ладно, до понедельника там постреляют, побегают, и на этом закончится. А с 15-го на 16-го я работала в милиции, он ко мне в кабинет заходит, это было час ночи. Я говорю: «Жорик, ты откуда взялся?» Он мне говорит: «Прилетел». Я говорю: «Самолёта нет, как ты?» Он говорит: «Слушай, сеструха, ты чего вообще?» Я, говорит, на перекладных, я говорю: «А как ты границу прошёл? Они же там все были, стояли». Он мне говорит: «Да что они знают?» Говорит, «я же охотник, я все тропинки знаю». Об отце я могу сказать по словам своих, как бы, старших, его друзей, потому что мне было 7 лет. Вот столько много я об нём, как бы, не знаю от него, а вот от друзей знаю. Знаю, что был честным, справедливым. Это знаю. Много делал, пытался помочь своим друзьям, близким. Как бы вот так. То, что говорил Жорик, его слушали именно как командира, именно как человека, именно как старшего брата, потому что любили и уважали его, и его слово для нас было законом. Повёл нас от кладбища в сторону вокзала и шёл впереди. Он, ну, 24 часа думал о том, чтобы с нами ничего не случилось, и не давал возможности лишний раз куда-то высунуться, пока сам не проверит обстановку впереди. Иара дҭахеит октиабр 2 рзыҳәа, усҟан ҳара Гагра ахы ианақәиҭыртәыз аҷкәынцәа ҳрывагыланы иҭаҳхуан, ҳа ҳоператор Анзор Кәарҷелиа, октиабр 2 асааҭ 11 рзыҳәа Қабарҭеи азааигәара дҭахеит, асааҭ 12 реиԥш Жорик Блабгьы дҭахеит. Буквально за 300-400 метров, не дойдя до вокзала, его снайпер снял. Просто я лично надеялся на то, что Бог посмотрит и он выживет, но, к сожалению, мы потеряли его. Просто для нас это сильная была потеря. И Ахаҵа, иара 38 шықәса ракәын данҭахоз ихыҵуаз. Ахаҵа дзиуа ахаҵара азыҳәоуп. Шаҟаҩ ниҵаз ҳәа акәӡам, 20 ниҵаргьы ауеит, 38 ниҵаргьы ауеит, 70 ниҵаргьы ауеит, уиаҟара ишьаҭа нимыжьыргьы. Аха иара уиаҟара шықәса имаҷны шихыҵуа идыруазшәа, ирлас, ирлас, ирласны, иахьӡи, абри аспорт азыҳәа СССР аҳаҭыр хьӡы иахҵан, Леон иорден ианаршьеит ари ҳара ҳаибашьра аан. Ажәакала, сара сгәы иаанагоит, иус, ихы зқәиҵаз аус назго, имаздо, иназго рацәаӡоуп. Ну, в принципе, вооружение надо, люди хотят. И русские, и армяне хотят с нами рядом стоять, но нечего. Пицунда такой плацдарм, это сам, надо её укреплять сильно. Если здесь возьмут, это почти вот весь тыл срежут. И Бзыбь, и всё, потому что отсюда если выйдут в Агарак, и всё, наше дело серьёзное. Время для меня, в принципе, ничего не изменило. Мне бабушка когда говорила: «Знаешь, я твоих братьев отправила на фронт, ни один не вернулся». И она говорит: «Время вроде бы прошло, а эта боль как была, так и есть». Так она всё время ждала их, что кто-то придёт или кто-то скажет, где они похоронены. Самое страшное, что, говорит, не знаешь, где они лежат. Знаете, вот иногда думаю: «Да его же я нашла, я же его привезла домой, он же дома», как-то я иногда себя этим успокаиваю. брат мой двоюродный был его вообще тренером. Он с детства с ним занимался. Есть такой Гваджава Заур, а вот он мастер спорта СССР, такой хороший спортсмен, его вообще-то вся Европа знает и, можно сказать, даже мир. Потому что он в энциклопедии даже находится, как лучший судья Советского Союза. Он на Олимпиадах, это самое, судил. Такой очень видный такой. И вот он его был тренер. Он его заразил боксом. И вообще бокс — это была его жизнь, так можно сказать. И всё время, вот, вы знаете, вот, он мне говорил: «Слушай, надо сделать так, чтобы какая-то школа была или тренерский какой-то этот вот». Ну, в Советском Союзе тоже не очень там, это, знаете, давали деньги для того, чтобы какой-то клуб создать и так далее. На сегодняшний день у нас происходит, ну, можно сказать смело, движение вперёд. Клуб у нас работает уже третий год. Начинали мы с самых маленьких. Вот. Ну, в течение этого времени дети у нас уже добились маленьких, небольших, но результатов. У нас есть несколько чемпионов Абхазии в разных возрастах, и в старших юношах, и в средних, и в младших. Выезжали мы в город Пензу на турниры класса «Б». С двумя мальчишками привезли их. Кубок победителей, оба выиграли, первое место заняли. В то время, когда, значит, Георгия Константиновича не стало, у него есть и сын, и дочь. Вот сын стоит у истоков, он тренирует здесь в зале детей, является президентом фонда. Вот мы создали фонд поддержки и развития детского и юношеского спорта. Вот. Ну, благодаря этому фонду потихоньку идёт развитие. Сегодня нужно в Пицунде что-то делать такое для того, чтобы дети куда-то могли пойти, помимо того, что есть компьютер сегодня, который, кстати, очень плохо влияет на детей. Решили вот открыть зал. Ну, как бы нас к этому подтолкнул дядя наш Заур Гваджава. Он сказал: «Давайте, открывайте». Мы сперва говорили: «Мало здесь места». Он говорит: «Я тренировал чемпионов Европы, чемпионов мира, чемпионов Олимпийских игр, в два раза меньше в зале, — говорит. — И всё, — говорит, — нормально, так что открывайте». Вот приехал к нам Сергей Ковалёв, зашёл в зал, дети его узнали, как бы, он с ними побеседовал, очень, как бы, время уделил много. Где-то час, наверное, он с ними стоял, рассказывал, как он в бокс попал, как пришёл к этому. Тоже как бы у него ничего не было. И сегодня вот он у нас уже чемпион мира. Так что вот у детей дух поднялся, они дальше и дальше хотят тренироваться, чтобы стать похожими на него. Вот мы делали здесь ремонт в зале. Вот весь инвентарь, это сын, кстати, Заура Константиновича, он замдиректор Олимпийской школы бокса в Сочи. Вот, является, у него есть цех по оборудованию, по пошиву снарядов. Вот это всё его. Вот он помог нам оборудованием. Мы, значит, здесь у нас разбили помещение, сделали зал. Вот кто-то приехали к нам гости, нарисовали нам фрески, там слайды на стенах. Вот, ну вот так, с миру по нитке. Интерес проявляется, то есть культура спорта возрождается, просто нужен ей толчок. Вот. Сегодня приходят в зал и много ребят уже таких более взрослого возраста, которые тренируются не там для результата, а для повышения здоровья, для поддержания здоровья. Есть и такие. То есть клуб живёт, потихоньку развивается, детям надо помогать. Вот и всё, дать им направление. Дети у нас хорошие, вот, горячие, темпераментные. Просто дать им возможность. Надо выплеснуть себя, пока у них есть время. Ну, а там уже как жизнь покажет, кого куда поведёт дорога. Вот это никогда лишним не было. Спорт это консолидирует, собирает, тем более такой вид спорта, как бокс, это является один из самых сложных и в то же время один из самых болевых. Вот. Такая жизнь у нас в зале кипит. 1994 шықәса рзы ҳара атурнир аиҿкаара ианалага, аиҳараӡак избзоуроу иаҳәшьа лоуп. Ианалага ҳазегьы ансарҿиаратә гәыԥ аԥсуара иҟаз зегьы, Нодик Сагариа, Славик Аблотиа, Русҭам Канџьариа, ҳаидгыланы абри атурнир ҳацхраауан, иаҳдыруан, амлакра ахьҭакра ианыҟаз аамҭазы ҳәа, аҿар ирыхәашаз, аҿар уаҵәтәи амш азы ҳәа, абри аибашьра иалганы ицарц азы ҳәа, абри аус дуӡӡа наԥшыркыз. Да, вот знаете, мы в 94-м году, это 20 лет прошло, как мы проводим эти международные соревнования. Мне кажется, это первые соревнования, которые вообще после войны в Абхазии были. Где-то до 2000 года такие мероприятия у нас бывают и 250, и 300, и 300 с лишним людей приезжают к нам сюда. Ну и вот постепенно с 94-го года потихоньку, первый раз приехали, было всего 60 участников турнира. Ну и потихоньку география начала расти. Бокс сам по себе популярный вид спорта, хотя интереса в нем особо нет, я имею в виду меркантильного. Вот. Ну и вот потихонечку на сегодняшний день мы вот пришли к такому моменту, что открыли здесь, в Пицунде. Бокс востребован, потому что есть у него истоки. Многие дети еще до военного времени занимались непосредственно у Георгия Константиновича, ну, остались его ученики. Ну и потом вот этот провал в 20 лет, война, послевоенное тяжелое время. Ну и вот мы пришли к тому, что сегодня у нас есть, практически, можно сказать, мы все возродились из пепла и идем вперед. Многие выросли на этом турнире. Давид Бжания, естественно, чемпион Европы. Потом Аршба, Датка Аршба у нас такой есть с Гагры тоже. Чемпион Европы, призер мира, насколько помню, да? Да, мир выиграл, чемпион мира неоднократно. Ну, как бы все началось с наших боксеров, с местных, как бы турнир пошел. И вот приезжали, кстати, бои хорошие давали, что приезжали с России спортсмены, они удивлялись, что в Абхазии есть такой хороший бокс. Ну и потихоньку, естественно, сегодня тоже бокс растет, у нас много детей в Абхазии, мы ездим, выезжаем в Сочи, как бы практически всегда берем первые места. То есть сборная Абхазии всегда, по крайней мере, по Сочинскому району на первом месте. Ну, дальше потихонечку будем стремиться. Абар уажәшьҭа абри атурнир, вот, сынтәа 20 шықәса, ари иубилеитә рыцхәуп. 20 шықәса рыҩныҵаҟала шаҟа цәыкәбар, шаҟа ус, абри амшын ишалаҭәоу еиԥш ацәыкәбар, цәыкәбар, убас маҷ-маҷ иҟаҵоу даараӡа ирацәаӡоуп. Иара Жорик, Гьаргь Константин-иԥа Блаб ихьӡ аҩыланы шаҟаҩ аҿар рызҳаз, шаҟаҩ иаҵагылаз аҿар. Рызегьы спортсменцәамхазаргьы, рызегьы абокс азыҳәа адунеи аҟны ахаҳә еиҟәырымжәозаргьы, аха убас еиԥш ауаҩра рылҵны, иахьӡи убас еиԥш иара Жорик еиԥш рхы мҩаԥыргартә еиԥш иахьыҟалаз атурнир иалшаз рацәаӡоуп. География турнира большая. Начнем с краев, с севера, с Сибири и заканчивая нашим маленьким городом Пицунда, то есть Абхазией. Приезжают наши северные друзья, приезжает средняя полоса России. Ну, Северный Кавказ, естественно, проявляет большой интерес. Вот с Башкортостана звонили, подтверждение дают. То есть есть и несколько раз пыталась приехать сборная Венесуэлы, ну, там по техническим причинам были уже подтверждения. Вот, ну, не срослось, скажем так. Были у нас, Турция находилась, приезжала, принимала участие сборная Турции. Ну, соревнования, ну, я думаю, что соревнования удаются нам проводить. Они хорошие соревнования, потому что бывший Советский Союз, многие, очень многие приезжают сюда. У нас турки были здесь, еще кто-то был из-за границы, я сейчас вот не помню, но вот приезжали. Они были удивлены, что на таком уровне мы проводим эти соревнования. Сначала было тяжело, а теперь уже как-то все накатано и как-то полегче, конечно. Иахьагьы уаҵәгьы сара агәра ганы сыҟоуп, Жорик Блаб иеиԥш иҟоу ҳара ҳҳәынҭқарра шьаҭас, ҳҳәынҭқарра анышьақәҳарӷәӷәо шьаҭас иаҭаны, дара рҭоурых, дара злааӡаз, дара аныхәыҷыз рхы шымҩаԥыргоз инрызҳа, иара усгьы ажәлар рҟны рыхьӡ шырҳәоз, абри ҳара иҳазнагар, ҳара ҳхәыҷқәа, аԥсуара рымҳәан, нас, уи наҟынтәи аџьашьама ҳара иҳаларааӡар, абри ахәыҷқәа ирылаҳааӡар, акаҿы ҳкылсуеит. Курорт, конечно, очень помогает. Во главе с директором очень помогают, и они все делают для того, чтобы можно было провести эти соревнования. Так мы сами одни, конечно, не смогли бы, потому что У нас никаких спонсоров нет, никого. Мы сами проводим эти соревнования. Вот дирекция курорта нам помогает. Сейчас спорткомитет вот тоже помогает сейчас, вот уже года два-три, наверное, может, чуть-чуть даже больше. Нас араҟа есышықәса иҭаҳхон ари атурнир. Иалахәқәоз зымбози, адунеи аҟны еицырдыруа ачемпионцәа абри атурнир иалахәын. Урҭ Аԥсны имааӡацызт. Аԥсны ианааи анырба, иара иԥсҭазаара даныхәыҷыз ишьаҿа ихеигоз, нас иара дызлацәажәоз абызшәа раҳо, иара дызлиааз аԥсабара рбо ианыҟала, ари иџьазшьазгьы даараӡа ирацәоуп. 200-к, 300-к атурнир иалахәу, 200-300 информациа адунеи зегьы ирԥсахьаны иаларԥсоит. Надежды мы хотим, конечно, больше первых мест, но ринг покажет уровень подготовки наших спортсменов, покажет с 1 по 5 число. На финале мы всех увидим. Но самое главное участие, мы участвовать будем. У нас есть около пяти ребят с зала, которые будут участвовать. Ну, есть надежда, что они поднимут им руку победителя. Вот такая ситуация. Эти соревнования для наших детей, вот пицундских детей, вы знаете, многое значит. Вот и когда здесь вот и тренер, когда я захожу сюда, 20, 30 человек, 15, 10 ребят стоят, вы знаете, такое ощущение, что у меня брат живой. Потому что он так хотел построить такой зал, вот именно заниматься с ними, да. Вот это продолжение его, конечно, я думаю, что если есть на том свете что-то, он очень доволен. Шәача ақалақь иахыркәшоуп Урыстәыла аспорт азҟаза Иури Гараниан игәалашәара иазкыз атхэквондо азы аицлабра. Уи иалахәын 30-ҩык рҟынӡа Гагратәи аспортшкол ааӡамҭацәа. Урҭ рҟынтәи реиҳараҩык аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Уахатәи ҳапрограмма макьана ихыркәшам, аха сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы уажәы Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы ачемпионат аҟынтәи иниҵахо анҵамҭа. 2014 шықәса, Бзыԥҭа, Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы ачемпионат, ԥшь-командак, Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи араионқәа рҽыбӷаҟазацәеи Кәтолааи. Ҩымш ирылагӡаны еилкаахоит иарбан командоу Аԥсны ичемпионхо. Актәи амш азы аҽылаҵәеигәыдҵа аҟны иԥылоит Гаграаи Гәдоуҭааи, 9-7 ҳәа Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазацәа аиааиуеит. Анаҩс ашьацқьа злоу аҽқәа 1400 метра идәықәҵан, Гәдоуҭа ақалақь ахадара аԥхьахә аԥсахаразы. Иаартуп, иоушьҭуп аҽыбӷаҟазара азыҳәаны 1400 метра аҽқәа реицлабра. Араҟа излаабаз ала Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза дымҩахнагеит, аха егьырҭ аҽыҩцәа макьана иаанкыланы ирымоуп рҭыԥ. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза аҽырҩырҭа иҽақәиршәеит, аха акыр дырхьӡом. Аӡбаҩцәа: Надариа Шьыка, Арӡынба Анзор, Аса Ԥлиа, Ҳашба Даур. Иахьахәҭоу ҳҭыԥқәа аанышәкыларц аҳәара ҟаҳҵоит, избанзар аҽыхьчатәқәа акыр изааигәаханы иҟараны иааир ҟалоит. Асҭамыр Царгәыш амаӡаныҟәгаҩ, аихшьалақәа ҟарымгакәа аицлабра анхыркәшахалак ҳаудырырц аҳәара ҟаҳҵоит. Абар, амҩа шәаԥырымгалан амҩа аҳәара ҟаҳҵоит. Аҽқәа ааигәахоит. Абра инҵәоит, абыржәы инҵәоит, абри акәшарала инҵәоит, ари аицлабра. Аҽыбӷаҟазацәа рҟамчы ахырҟьоит рыҽқәа, акыр еимаркуеит аҽҟазацәа ари аицлабра. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи аҽҟазацәа зегьы ааины иҟоуп. Гәдоуҭа ақалақь аԥхьахә иаԥсахоит Аҟәатәи аипподром ахьӡала иҩуаз аҽы, аҩбатәи аҭыԥ Кәтол, ахԥатәи Гагра. Акомандақәа зегьы еицыхәмарыр акәын, убри аҟынтә ҽыла аҵәа еигәыдҵаҟны еиқәшәоит Кәтолааи Аҟәааи. Аицлабра аӡбаҩы хадас даман Џьума Габуниа, адәаҟны аӡбаҩцәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт аӡҟазацәа Автандил Лакербаиеи Беслан Гәымбеи. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза дҭагьежьуеит Аҟәаа рҿы. Дишьҭоуп Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза ибӷаҵәҟьа иаахәоит. Зантариа Рамин, Батал Цыгәба, Батал Бобуа, Зантариа Ираст, Ҷулариа Мираб, Зантариа Инал. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза дҭагьежьуеит аҵәы, уи дишьҭоуп Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза, Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза иршәу аҵәы Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза иаахәоит. Состав команды из села Кутол. Под номером 7 Тапагуа Хрипс, мастер спорта Республики Абхазия, номер 9. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы иаахәоит Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Тапагуа Дауд, Палавандзе Гарик под вторым номером, Когониа Омар, номер 8, Киркинадзе Эмир, номер 6, Касландзе Азамат, номер 3, Хаджимба Аляс под номером 4. Под пятым номером играет Джалагониа Мазлоу, мастер спорта Республики Абхазия. Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы, аӡбаҩ излаҳирбо ала, Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза иҽы иаахәоит. Араҟа бзиоуп Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Аныжә даҽа дишьҭалоит, аха излаабо ала, ихьӡара уадаҩхар ҟалоит, аха Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза аҵәы иршәуеит. Даараӡа ихьӡаны иршәуеит, аха изныҵуам. Уважаемые гости чемпионата Республики Абхазия по конному спорту, хочу немного ознакомить вас об этой прекрасной игре. Традиционный вид спорта — метание дротиков. История этого вида уходит в глубокую древность. И немного о правилах и признаках, принципах этой прекрасной, мужественной, можно сказать, игры в метание дротика. Как видели, всадники выстраиваются двумя группами друг против друга на расстоянии от 100 до 300 метров примерно. У каждого всадника в руках палка. В настоящее время используется в качестве инвентаря бамбук длиной примерно в 2-2,5 метра. Игра начинается медленным выездом одного из всадников первой группы. Он почти шагом подъезжает ко второй группе. И, не доехав 20-30 метров до установленной контрольной линии, объезжает установленный флаг и скачет по всему полю игры на свое место. Из противоположной группы в этот момент стремится догнать своего противника, как это сейчас происходит. Очень стремится конник из Сухума, но, как показывает главный судья, не было ничего. Если всадник попадает палкой, скажем так, во всадника, то зарабатывает 2 очка, если в лошадь, 1 очко. Ижәбаз ҳаицлабраҟны аҽыбӷаҟазаразы аҵәеигәыдҵаҟны хәбеи быжьбеи ҳәа Кәтолтәи акоманда аиааира ргоит, напы рзеинышәҳәа. Ҭаамзила шәнеиааит, аҽыбӷаҟазацәа. Шәаԥырымгалан аӡәгьы, аҽқәа шьҭоуп Очамчыра араион аԥхьахә агаразы 1900 400 метра. Араҟа иҟоуп ааҽык, макьана аҽқәа актәи агәыԥ убарҭа иҟоуп, рҽеизааигәа ишцо, аӡәы заҵәык ашьҭахьҟа дынханы дыҟоуп, аха уигьы дырхьӡап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Акомандақәа ԥшьба рҟынтәи ҩыџьа-ҩыџьа аҽыбӷаҟазацәа араҟа иаҳбарҭоуп. Ианыҵҟьоз хәыҷык еиҵахаз аҽыбӷаҟаза уажәшьҭа агәыԥ дахьӡеит уҳәар ауеит, аха макьана еилкааӡам араҟа аԥыжәара зго, аха аԥхьа дгылоуп излаабо ала Гәдоуҭатәи акоманда ахаҭарнак, еимаркуеит ара ҩыџьа. Харантәи иаҳбарҭам ара дзусҭцәоу. Убри аҟынтәи аҳәара уадаҩуп. Абраҟа аҳәара ҟаҳҵоит аӡбаҩцәа: Ладариа Шьыка, Арӡынба Анзор, Ԥилиа Аса, Ачба Даур, шәҭыԥқәа аанышәкыл. Аимак-аиҿак ҟамлара азыҳәан араҟа аԥхьахә зго аҽқәа иаразнак ралкаара азыҳәан аԥхьагылара макьана иамоуп Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза дзықәтәоу аҽы. Уи дишьҭанеиуеит, аха макьана араҟа еилкааӡам, архәараҿы акыр еимаркуеит аҽыбӷаҟазацәа, рҟамчы ахырҟьоит рҽы. Актәи аҭыԥ ааникылоит. Очамчыра ақалақь Ахадара аԥхьахә иаԥсахеит Кәтолтәи акоманда, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Гагра. Беслан Аԥҳаза иҽы актәи аҭыԥ ааннакылеит. Анаҩс ахәмарҭатә дәашҟа ицәырҵуеит аҽлымпыласразы Гаграаи Гәдоуҭааи, аӡбаҩ Автандил Лакербаиа. Ампыл шьҭихит. Гагратәи аҽыбӷаҟаза ампыл шьҭихит, иагьҭиршәуеит Аҟәа арымба ампыл. Аҽыбӷаҟазацәа ӡәырҩы рҽазԥыршәеит ампыл ашьҭыхра, аха аӡәгьы илымшаӡеит, уи зылшаз Гагратәи аҽыбӷаҟаза иоуп, аха Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза абыжьбатәи аномер, актәи аномер дасуеит, иааникылоит ампыл. Уеизгьы ашьҭахь инеиуаз аҽыбӷаҟаза илшоит Аҟәа арымба ампыл аҭаршәра, макьана 2-1. Макьана Аҟәа ампыл рымоуп, ампыл иршәуеит. Макьана иаҳбарҭаӡам, иҭамшәаӡеит, сантиметрқәак роуп иагхаз. Гагратәи ахәмарҩы уи шьҭиԥаауеит. Иагьеимырдоит аиҩызцәа. Макьана ампыл имоуп Гагратәи акоманда ахәмарҩы, акыр рҽазыршәоит Аҟәа уи ампыл аанкылара азыҳәаны. Аха егьрылшоит, егьрылшоит, макьана Аҟәатәи акоманда ахәмарҩы имоуп ампыл. Аҟәатәи акоманда аилазаара: Гочуа Лавренти, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, Гочуа Руслан, Тенгу Џьугелиа, Занҭариа Рамин, Батал Цыгәба, Батал Бобуа, ирылшоит, ирылшоит Аҟәа ампыл аҭаршәра. Занҭариа Ераст. Ҟаза ампыл ашьҭыхра азыҳәаны днеиуеит даҽазнык Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза, уи илшаӡом, анаҩсан Аҟәатәи Гагратәи аҽыбӷаҟаза илшоит ампыл ашьҭыхра, иагьҭаиршәуеит Аҟәа арымба ампыл. Других народов все народные игры, как элемент народной культуры, возникли на ранней ступени общественного развития. Они тесно связаны с жизнью абхазского народа. Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза аҽы ампыл иманы днеиуеит, иҩыза имидырц иҟаиҵаз алшара аҵакы имоуӡеит, ампыл амба азааигәара иаанхоит. Араҟа ампыл шьҭихырц алшара иоуртә дыҟам Гагратәи аҽыбӷаҟаза, аха уигьы давнагоит ампыл. Анаҩсан ампыл ашьҭыхразы днеиуеит Гагратәи аҽыбӷаҟаза, ишьҭихуеит ампыл. В игре «Аҽылымпыл» участвуют две команды по шесть всадников. В руках у них своеобразные ракеты под названием «Чаган», длиною в 1,5 метра. Один из концов чагана, подобно теннисной ракетке, имеет расширенную часть грушевидной формы с верёвочной сеткой. Ампыл ҭаиршәуеит Гагратәи аҽыԥхьаҟаза Аҟәа Рымба. Абыжьбатәи аномер Аҟәатәи аҽыԥхьаҟазаратә команда ахәмарреи. Гаграа Аҟәа аиҿылампыласразы иахьеиԥылоз 11 ФБ ҳәа Гаграа аиааира ргоит. Анаҩс 2800 метр идәықәҵан ашьацқьа злоу аҽқәа, Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥхьахә. Иара убас 100000 мааҭ аԥаратә ҳамҭа ҟазҵаз Гәдоуҭа араион ахаҭарнак иӡбахә иҳәеит аӡбаҩ хада Џьума Габуниа. Ҳаҭыр зқәу ҳажәлар, абраҟа иҩуа аҽы Ледокол Гәдоуҭа араион ахьӡала иҩуа аҽы Заур Шамил-иԥа Зенгелиа, Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа 1992-93-тәи ашықәсқәа раан фырхаҵала иҭахаз ҳҵеицәа дреиуоуп. Инаҵшьны исҳәар исҭаху, абраҟа Заур Џьугелиа иаб Шамил Алиас-иԥа Џьугелиа жәындәрыԥшь зегь раԥхьаӡа акоманда еиҿызкааз дреиуоуп. Усҟантәи аамҭазы ақыҭа Жәындәрыԥшь дахагылан. Аԥсуаа ирҳәоит абас, аӡыхь аҭышьҭраҿы игьежьуеит ҳәа. Адгәыр Џьугелиа уи даԥсахеит, уаԥсахеит уара, уабду ихьӡ. Абраҟа Адгәыр Џьугелиа даҽа ҳамҭа бзиакгьы ҟаиҵеит, актәи аҭыԥ зго абраҟа 100000 мааҭ иара ихатәы ҳарџьала аҽы ианишьоит. Уԥсынҵры духааит, ажәлар рылԥха дуӡӡа умазааит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа уаҳҳәоит, абас еиԥш аихьӡара бзиа ҟазҵаз Адгәыр Џьугелиа. Актәи аиқәшара нҵәеит. Последний круг остался, последний круг. Последний круг. Аҵыхәтәантәи аиқәшара. Абри аиқәшара азҭаахоит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥхьахә иаԥсахо. Зҽалазкааз аҽеиқәа ҳбарҭоуп араантәи. Уи ишьҭанеиуеит даҽа хәҽык, анаҩсан даҽа ҩ-ҽык аԥхьахә агара рҽазыршәоит, аха акыр рҽеиҵырхит аԥхьатәи ашьҭахьтәи, аҽеиқәа акыр аԥыжәара аманы уҳәар ауеит. Аԥхьаҟа аҽалнакааит, аха аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоу аҽыбӷаҟаза ахԥатәи аҩбатәи аҭыԥ акыр еимаркуеит, аԥшьбатәи ахԥатәи аҽыбӷаҟазацәа ирыбжьоу аҽеиҵыхра иаҿуп, актәи аҭыԥ макьана ишгылац игылоуп. Аҵыхәтәантәи аиқәшара еилкаахоит араҟа актәи аҭыԥ зго. Аԥшьбатәи игылаз ахԥатәи ахьаисра акыр иҽазишәоит, аха макьана ахԥатәи аҿы игылоу ахԥатәи аҭыԥ аҿы даанхоит. Араҟа актәи аҭыԥ аанызкылаз акәхеит зыӡбахә ҳәаз Заур Џьуӷьелиа игәалашәара аҳаҭыр азиуаз Гәдоуҭа араион акоманда аҽыҩ Ледокол, уи аԥшәма Адгәыр Џьугелиа. Ианашьаз аԥаратә ҳамҭа агәыҳалалратә фонд Ашана иахиԥхьаӡалоит. Аҩбатәи аҭыԥ агоит Беслан Аԥҳазаа иҽы Вашерон, ахԥатәи аҭыԥ Аҟәатәи акоманда аҽы Солидный. Уажәы шәара ижәбоит актәи аҭыԥ аанызкылаз аҽеиқәа Ледокол. Аӡәгьы саргьы ҳаилибакааит гәык-ԥсыкала, ишауаз еиԥш ала актәи аҭыԥ ала. На коне Ледокол. Память Заура Џьугелиа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аҳамҭақәа раналшьеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Шьазина Аҩӡба. Ҽыла ампыласраҟны еиқәшәоит Кәтолааи Гәдоуҭааи. Аргәын Амиран, Гәдоуҭатәи акоманда ахаҭарнак. Аргәын Мираб, Аргәын Шамиль, Кәарҷелиа Денис, Алуаш Џьамал, Ҭемыр Чхабелиа, Витали Агрба, Оскар Ҭраԥшь, Џьуби Дармала, Гәдоуҭатәи акоманда ахәмарыҩцәа. Ахәмарра ампыл алаиглоит аӡбаҩ хада Автандил Лакербаиа. Ампыл еимырдоит иԥшӡаны Гәдоуҭатәи араионтә ахаҭарнакцәа, Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза дихьӡоит. Ампыл иршәуеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза. Ампыл шьҭихуеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза. Димсуль, Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза, ампыл иҩыза имидырц иҽазишәеит, аха иамуӡеит. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза ампыл шьҭахь аҵыхәан днеиуеит, ишьҭихуеит ампыл. Ишьҭихуеит ампыл аҭаршәразы, ампыл иршәуеит, аха амбахь акәӡам иахьиршәыз. Ҟаза ишьҭихуеит, аха идҵлаз аҽы иахҟьаны ампыл ачаган иҭууаауеит, аха анаҩсан ишьҭанеиуаз аҽыбӷаҟаза ампыл шьҭихуеит. Уи ишьҭымхтәала ампыл аимдара рҽазыршәоит Гәдоуҭа, араҟагьы иалҵуам. Уи дивагылоуп иҩыза. Ампыл ҭаиршәуеит. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза Кәтолаа рымба ампыл. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза ампыл шьҭихит. Уи имидоит иҩыза, иагьҭаиршәуеит. Кәтолтәи акоманда амба ампыл. Аҽыбӷаҟаза дшырҟьоит ахәмарра. Ампыл ашьҭыхра рҽазыршәоит, аха аилҟьара аазырԥшыз дреиуоуп Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза, дрылҵәрааны дҩеиуеит. Илшап ҳәа ҳгәы иаанагоит ушьҭа, уадаҩрак изаҵамлакәа Гәдоуҭаа рымба ампыл аҭаршәра. Ампыл иманы днеиуеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазаратә команда аҽҟаза. Уи имсуеит ҳәа даҿуп Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза, иалшоит, иалшоит, уеизгьы иалшоит ампыл аҭаршәра. Иаразнак ажәылара иҽазишәоит. Уи аанкылара иашьҭоуп Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза, ампыл халаҵан иаашьҭуп. Аха иааникылоит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза. Ампыл шьҭихуеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза, ажәылара азыҳәан ҭагылазаашьа бзиаӡа имоуп, иҽы еиужьны, аӷәра ушьҭны ажәыларахь дцоит, арылҵәраарагьы илшоит. Гәдоуҭеи Кәтоли рҽыбӷаҟазаратә командақәа рҽылымпыл аҟны иахьеицлабуаз 16-ԥшьбеи ҳәа аиааира ргоит Гәдоуҭаа. Кәтолаа роума, Гәдоуҭаа роума, машәыр анцәа ирықәымҵарц, аанбзиала ианиаат абри изыҟарҵо, иахьа ҳашьцәа ԥсадгьыл ҳақәызҵаз, рыҵегьы иныҳәқәа зыԥшӡақәо абзиақәа рыман анцәа иааиҵарц. Ҳаҩкомандак акәӡам, аԥшь-командак ауп, машәыр дахьаҿиаа абра ашҭаҟны еилго, абзиақәа рыман анцәа иааиҵарц, аанбзиала шәниаат, аанбзиала ианиаат. Иқәра шқәыԥшугьы Аԥсны аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ зху Витали Агрба ихәмаршьа ахәаԥшыҩцәа лассы-лассы напеинҟьарала иалыркаауан. Саныхәыҷыз аахижьҭеи аҽқәа бзиа избон. Убас егьырҭ аспортқәагьы срылан, урҭ, нас, сызрылаз акәашарагьы салан, абарбагьы салан. Нас урҭ, мак сгәыхӡамызт, барбагьы, акәашарагьы, аҽқәа, аҽырҩра иаҳа иалсхит. Аҽырҩра иаҳа узааигәахеит. Ааи, опа! Всё, всё, всё. Всё, всё, всё. Анаҩс 4000 метра идәықәҵан ашьацқьа злоу аҽқәа, Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз, ахьԥшымра ҳзаазгаз афырхацәа ргәалашәаразы, аԥхьахә аԥнаҵеит Гагра ақалақь Ахадара. Аҵыхәтәантәи акәшара иҭалеит аҽыбӷаҟазацәа. Абри аҵыхәтәантәи аиқәшара аҟны еилкаахоит Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан зхы ақәызҵаз, Аԥсны ахьыԥшымра заазгаз ҳаибашьцәа ргәалашәара иазку Гагра ақалақь Ахадара иҟанаҵаз ахраҿа иаԥсахо. Араҟа иаабарҭоуп хҩык аҽыбӷаҟазацәа ишеимаркуа ари аԥхьахә, акыр рыбжьалан аҽыбӷаҟазацәа рҭыԥқәа ааныркылоит. Актәи аҭыԥ ааникылеит. Араҟа актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥҳазаа Беслан иҽы Кәтол, аҩбатәи Аҟәа ақалақь, ахԥатәи Гагра. Ахраҿа ахада инапы иаркуп аҽы аԥшәма Аԥҳазаа Беслан. Ҽаанбзиала шәнеи. Даара ибзианы иаԥасоит, еиҿкааны иҟоуп. Ацәыхәмарцәа ихәмаруа иалахәу рызегьы рҽеиҿкааны, иманшәаланы рхы мҩаԥыргоит. Аныршьа иреиӷьасшьоит, ақәҿиара бзиақәа роураны аицлабраҿы Анцәа иҟаиҵааит. Гарик Луи, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, акоманда акапитан, Даур Сагәа, Барганџьа Шәарах, Ҭарба Даҭо, Вартагава Ерик, Танба Саид, Оҭырба Адамыр, Пилиа Саҭбеи, Лакербаиа Адгәыр Инал-иԥа Инал. Уажә иаабаз ахҭыс аҟны маҷк ауп Егха Гагратәи аҽыбӷаҟаза аҵәа ааникыларц, аха импыҵҟьоит, убри аҟынтәи ҩ-очкок рхыԥхьаӡалахоит Аҟәатәи акоманда аҽыбӷаҟазацәа. Гагратәи аҽыбӷаҟаза иршәуеит аҵәы, аӡба излаҳаирбо ала, уи иршәыз аҵәы Аҟәатәи иаахом. Аҵәы еигәыдҵа аҟны Гаграаи Аҟәеи реиԥылара хыркәшахеит 3-1 ҳәа Гаграа риааирала, алҵшәақәа маҷхеит, избанзар, аԥҟареилагарақәа рацәан азы. Ҭагьежьуеит. Иара убас аҵәы еигәыдҵа аҟны еиԥылоит Кәтолааи Гәдоуҭааи. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза иршәу аҵәы Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иаахеит. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иршәыз аҵәы Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза имаахаӡеит. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза аҵәы дҭагьежьуеит. Дагьҭагьежьуеит. Уи дишьҭоуп Џьалабониа Мазлоу. Уи иршәыз аҵәы иаахәеит. Аӡба излаҳирбо ала иаахәеит. Аҽыбӷаҟаза иаахәеит. Агәыҭынӡара змоу ахәаԥшыҩцәа ыҟазаргьы аӡба иаҳәа иааигәаны ибарҭоуп. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза дҭагьежьуеит аҵәы. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза дҭагьежьуеит аҵәы. Дишьҭоуп Витали Агарба. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза уи иршәу аҵәы. Аҽы иаахәеит, аҽы иаахәеит. Анаҩсгьы аҭыԥ ихыслоит, аха аҽыбӷаҟаза иҽникылт аҽыбӷаҟны. Араҟа ижәбаз аҭагылазаашьаҿы Витали Агарба ахәмарра бзиа ааирԥшит, аха Кәтолтәи аҽыбӷаҟазагьы иаразнак иҽеизганы аишьҭалара иҽазирхиеит, аха иршәыз. Гәдоуҭааи Кәтолааи реиԥылараҟны 11:01 иҳәа Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазацәа аиааира ргоит. Иахьатәи аиԥылараҟны аҽыбӷаҟазацәа даара аҟазара ӷәӷәа аадырԥшуеит ампыл асра аҟны Гәдоуҭа араион. Зегьы аҷкәынцәа унеисынгьы Кәтол, Аҟәа араион сынтәа диқәымгылацыз, убырҭ даара ақәҿиарақәа бзиақәа аарԥшны ахәмарра аҟазара бзиақәа аарԥшуеит. Гаграаи Гәдоуҭааи аҽылымпылаз реицлабраҟны ӷәӷәала дҽыжәҟьоит Гагра ахәмарҩ Вартага, аха ҳазшаз илԥхала баҩԥҵәа ҟамлеит. Аԥсны ачемпионат актәи амш ахыркәшамҭаз ҽыла ампыл асразы еиԥылеит Аҟәааи Кәтолааи. Араҟа аҩ-командак акыр еимаркит, рымчқәа еиҟаран уҳәар ауеит, аха аицлабра аҩбатәи азбжазы Аҟәаа аԥыжәара рго иалагеит. Ари аиндаҭлара аҟны ӷәӷәала дкаҳауеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, Кәтол ақыҭа ахәмарҩ Дауҭ Тапаӷәуа. Иаарлас иҭаз амедицинатә цхыраарала анаҩс дҽыжәлоит. Аҽыбӷаҟазацәа акыр еимаркзаргьы, 11-8 ҳәа Аҟәа аиааира ргоит. Аҽырҩра аҩбатәи амш алагамҭаз аҳәаҟьараҟны рхы ԥыршәон акомандақәа зегьы. Батата, Гагра. Старт. На старт приглашается Назара Чика, Гудаута. Аҳәаҟьараҟны актәи аҭыԥ ааникылоит Аҟәа ақалақь акоманда аҽыбӷаҟаза Рамин Занҭариа, аҩбатәи Саид Танба, Гагра, ахԥатәи Гагра Даҭа Ҭарба. Представители команд, подготовить участников парада. Ҭаамзила шәнеиаат, Ҭаамзила. Напы еизеинаҳкып. Султан аҽырхәмарра ҳзырбараны иҟоу Владимир Логуа. Аԥсуала аҽырхәмарраҟны акомандақәа рҟазара аадырԥшит. Аҵыхәтәантәи адәахыжьра аҽы. Иҭабуп, иҭабуп, Ҭаамзила шәнеиаат. Уажә шәара ижәбо, Кәтол ақыҭа ахьӡала иқәгылоу Зука Тапаӷәуа, Кәтолтәи аҽыбӷаҟазаратә команда азыҟаҵаҩ. Аҵыхәтәантәи аҽырхәмарра. Ҭаамзила шәнеиаат, ишәыдаҳныҳәалоит, шәҽыжәшәкәадыр еигымзааит. Артур Хазариа, Гәдоуҭатәи акоманда ахьӡала иқәгылоу. Ҭаамзила шәнеиаат, ишәыдаҳныҳәалоит. Ҭаамзила унеиаат, Ҭаамзила унеиаат, Беслан Чалмаз, Аҟәатәи акоманда ахьӡала. Джигитовке готовится представитель команды Гагра Даҭа Ҭарба. Аԥхьара иаҳҭоит Даҭа Ҭар. Аԥсыуала аҽырхәмарраҟны актәи аҭыԥ ааникылоит уажәы шәара ижәбаз Аргәын Маба, аҩбатәи Ҭарба Даҭа, Гагра, ахԥатәи Зука Тапаӷәуа, Кәтол. Анаҩс зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҽыбӷаҟазацәа рыхьӡала аҽырҩырҭа аҿаԥхьа игылоу абаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аҽыбӷаҟазацәа апарад иқәсуеит. Апарад напхгара азиуеит Аԥсны Ареспублика Габониа. Урҭ ишьҭанеиуеит еиқәыршәаны ҩынтә Аԥсны аҽыбӷаҟазара ачемпионцәа Кәтол ақыҭантәи акоманда. Анаҩс иааиуеит Гагра араион акоманда. Урҭ ирышьҭанеиуеит Гәдоуҭатәи араион команда. Ирыдаҳныҳәалап сынтәа раԥхьаӡа ареспублика ачемпионат иалахәу Аҟәа. Аӡбаҩ хада Џьума Габуниа уи инапхгара азиуеит, акомандақәа ркапитанцәа ишьҭырхуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Опять вас арестовали. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара ршьа-рда иалан. Нарҭаа дуқәа хьыӡрацара ианцоз рҽыҭоуӷанқәа ирықәҵон. Иахьагьы ҳҿар уи атрадициа бзианы инарыгӡоит. Ирзеиӷьаҳшьап агәабзиара, агәамч, аласра, аиааира. Уважаемые братья и сестры, уважаемые друзья, мы действительно радуемся, что традиции абхазские сохранились. И мы сегодня проводим чемпионат Абхазии в то тяжелое времени, которое у нас было за эти годы. Но во всяком случае, в Абхазии было прекрасных три серьезных конно-спортивных школ, где пять конно-спортивных школ, которые занимались действительно конным спортом олимпийского вида, это троеборье, конкур, выездка. Я думаю, что со всеми усилиями, все вместе, и возродим и эту традицию. То, которое было в Абхазии, надо возобновить все, что можно во всех видах спорта. Здоровья вам всем, счастья, радости. И дай Бог, чтоб никогда у нас таких побед не было, как война вот 30 сентября. Все победы были бы на полях, на конкурных полях, на футбольных полях, борцовских батах. Всем здоровья, всем счастья. Зегьы ҽаанбзиала шәнеи, ҳаигымзаат, ҳаиԥхамзаат, абзиара бзиала. Иахьа еиқәшәаз абра, аҽырҩра зҽалазырхәыз, ҽаанбзиала шәгәырӷьаҵәа шәнеиааит, абзиарақәа шәыхәҭалашазааит, есымшаларгьы бзиа ҵыхәала шәныҟәо Анцәа шәҟаиҵааит, абзиара шәымазааит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Атрибуна аҟынтәи арымарахьтәи аганахьала ихәмаруеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟазацәа. Аҵыхәтәантәи аиԥыларақәа уажәы еицлабуеит Аҟәааи Гәдоуҭааи. Аҭагьежьра азыҳәаны дҭагьежьуеит Аҟәа ртәы, уи дишьҭоуп Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза иршәу аҿы, аӡбаҩ излаҳирбо ала, Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иаахаӡом. Шылаҵәа еигәыдҵара аамышьҭахь идәықәҵахоит 1800 метра аҽқәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, изаамҭанымкәа зыдунеи зыԥсахыз Денис Қәлиа ихьӡала шәыҳәоит, ирҩраны иҟоу асиа иану шәыҽқәа шәырмазеирц. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иқәыԥшу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Витали Агрба иршәыз аҿы иаахоит Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Витали Агрба дҭагьежьуеит аҿы, уи дишьҭоуп Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Уи иршәу аҿы Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иҟынӡа изынагӡаӡом. Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза акыр дизааигәахеит Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза, уи иршәу аҿы иаахоит Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Шамиль Аргәын иоуп изыршәыз аҿы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза. Иахьа уажәраанӡа иаҳбо ахыхьчареи, ажәылареи, аибашьреи уҳәа ирылҵыз аспорт хәмарра иахьа иахәҭоу аԥҟарақәеи иацу аҷыдарақәеи ныҟәганы иаазго аҽыбӷаҟазацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәап. Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза иршәу аҿы иҽы иаахоит, Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза иҽы иаахоит. Уважаемые любители конного спорта, вы сейчас смотрите очень древнюю, можно сказать, игру абхазского народа, метание дротиков, как говорят в Абхазии, аҽеигәыдҵа. Большой физической силы, выносливости, быстроты и ловкости и мужества. Умение метко стрелять, хорошо управлять конём, как сейчас вы это видите. Гудаутский всадник догоняет, можно сказать, сухумского, метает дротик, но не попадает в конника из Сухума. Замечательной мужественной игры. Как вы видели в начале этого матча, всадники выстраиваются двумя группами друг против друга. У каждого всадника в руках палка, в настоящее время используется в качестве инвентаря бамбук первой группы. Он почти шагом подъезжает к всадникам второй группы, вот, как сейчас происходит. Другой всадник догоняет его, метает дротик в него. Если попадает дротиком во всадника, зарабатывает 2 очка. Гәдоуҭатәи аҽҟаза дҭагьежьуеит Аҟәатәи. Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза дыӡсны дихьӡоит, иагьиааирхәоит аҿы. Аӡы шиԥырхагазгьы илшоит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза ихьӡара. Ҽылаҵәа еигәыдҵара аамышьҭахь идәықәҵахоит 1800 метра ашьацқьа злоу аҽқәа. Витали Агрба дишьҭоуп Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза, уи иршәу аҿы иаахәоит Аҟәатәи аҽыбӷаҟаза. Аҟәааи Гәдоуҭааи иахьеиԥылоз, 13-и 8-и ҳәа Гәдоуҭаа аиааира ргоит. Анаҩс 1800 метра идәықәҵан ашьацқьа злоу аҽқәа. Уи изаамҭанымкәа зыдунеи зыԥсахыз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, аҳәаҟьаразы изныкымкәа Аԥсны ичемпионхахьаз, имаҷымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа згахьаз Денис Ԥлиа игәалашәара иазкын. Араҟа излаабо ала, аҽыҩҷкәынцәа хҩык макьана аԥыжәара рыманы аԥхьа инеиуеит. Урҭ ргәыԥ азааигәахара даҿуп аԥшьбатәи аҭыԥ аҟны игылоу аҽыз. Араҟа иубарҭоуп аҽыбӷаҟазацәа акыр ргәыԥ ажәпахьара ишаҿу. Архәараҿы акыр еимаркуеит аҽыбӷаҟазацәа актәи аҭыԥ агара, амҩа ҭашәа-рцәышәа инымгылан, аҽыццышәқәа ааиуеит. Абраҟа еилкаахоит Денис Ҭлиа иахраҿы иԥсахо. Аикәшара нҵәеит. Аҽқәа рызегьы ааины иҟоуп. Гагра араион, аҩбатәи аҭыԥ Гәдоуҭа араион, ахԥатәи Аҟәа. Первое место на дистанции 1800 метров на приз памяти мастера спорта Республики Абхазия, памяти Пилия Дениса. Первое место заняла команда Гагрского района. Аҭакԥхма Владимир Инал-иԥа инапаҟны иоуит. Иоуит Денис Ҭлиа ихьӡала иахьӡаз ахраҿа. Иара убас аԥаратә ҳамҭа. Анаҩс ҽыла аҵәеигәыҵ аҟны еиқәшәоит Гаграаи Кәтолааи, урҭ реиԥылара еилацәахеит 10-и 6-и ҳәа Кәтолаа риааира. Уиршә уаҵәы иаахаӡом. Гагратәи аҽыбӷаҟаза аҵәа дҭагьежьуа шәҟаҵаны, изаанхаз аҵәа ашҟа аҭагьежьра иҽазирхиоит, дагьҭагьежьуеит. Дишьҭоуп Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза. Уи иршә уаҵәы иаахаӡом Гагратәи аҽыбӷаҟаза. Дҭагьежьуеит аҵәы. Дишьҭоуп Гагратәи аҽыбӷаҟаза. Уи иршә уаҵәы иаахаӡом. Алагьы ахәмарра аҵоит аҵәеигәыҵа, уажәы иҭагьежьуеит аҽы. Гагратәи аҽыбӷаҟаза дҭагьежьит аҵәы, Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза дихьӡоит, иагьиааирхәоит. Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза аҵәа аҭагьежьра ицхраауеит ала. Аҽқәа ушьҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа ихьӡала 2400 метра, аҽқәа зегьы еиҟараны иҵҟьеит. Дан старт на приз первого президента Республики Абхазия Владислава Григорьевича Ардзинба. Иазгәаҭатәуп араҟа амобилтә еилазаара Аҟәафон ахьӡала аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкыло 200 000 мааҭ аԥара шрызшахо. Последний круг. Последний круг пошёл. Аҵыхәтәантәи аиқәшара. Абри аҵыхәтәантәи аиқәшара иаҳнарбоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, раԥхьатәи ахада, иаԥхьахә иаԥсахо. Первые, вторые, третьи места получают денежное вознаграждение от мобильной компании «Аквафон». Аҽқәа акыр еимаркуеит аԥхьахә ҭыԥ агара, араҟа макьана еилкааӡам аԥыжәара зго иарбан ҽу. Акыр еизааигәаны аҩбатәи аҭыԥ аимакра иаҿуп аҽыбӷаҟазацәа. Актәи аҭыԥ ахь дцәырҵуеит макьана иаҳзымдыруа аҽыбӷаҟаза, аха хара имгакәа ишәылаҳҳәоит. ԥшь-ҭыԥ-хә-ҭыԥ еимаркуеит актәи аҭыԥ агара. Даараӡа еимаркуеит, аха актәи аномер илшоит актәи аҭыԥ аанкылара. Араҟа актәи аҭыԥ ааннакылоит Аҟәатәи акоманда «Аҽы», аҩбатәи «Кәтол», ахԥатәи «Аҟәа». Абар, зҽы иааиз Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада аԥраҵа инапаҿы икуп. Амобилтә еимадара «Аҟәафон» ахьӡала. Мы хотим поздравить победителя турнира на приз первого президента Абхазии Владислава Григорьевича Ардзинба и вручить премию в размере 200 тысяч рублей. А компания «Аквафон» всегда принимала во внимание и поддерживала национальные виды спорта Абхазии. И в этот раз тоже мы поддерживаем, вручаем премию. Надеемся, что в будущем эти проекты принесут ещё больше отклика, внимания со стороны общественности, и мы всегда будем поддерживать их. Желаем успехов всем участникам. Спасибо. Пошёл последний круг. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡала аҽырҩра. Последний круг. Последний круг. Аҵыхәтәантәи аиқәшара. Последний круг пошёл. Абри ижәбо аҽыбӷаҟазаратә еицлабраҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкыло Аԥсны амобилтә еимадара «А-Мобаил» ахьӡала иҟаҵахоит аԥаратә ҳамҭақәа. Учредителем призовых мест является национальный оператор мобильной связи «А-Мобаил». Ԥшьҽык еимаркуеит актәи аҭыԥ аанкылара. Аҽыбӷаҟазацәеи аҽқәеи рҽеиҩыршеит еигәыԥкны. Аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылоу излаабо ала агырхара даҿуп. Аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа еимаркуеит, актәи дышгылац дгылоуп макьана. Ахәбатәи аҭыԥ аҟны игылоу иаабарҭоуп арантәи аӷәра шоуишьҭыз. Аҽы шоуишьҭыз убарҭоуп, аха араҟа еилшәшәара иаҿуп аҽыбӷаҟазацәа. Абар, ахәбатәи аҿы игылаз аҽы иоуишьҭыз. Сергеи Багаԥшь ихьӡала амобилтә еимадара «А-Мобаил» иаԥнаҵаз ахраҿы 200 000 мааҭ аԥаратә ҳамҭеи аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз ирыҭан: актәи аҭыԥ Аҟәа ақалақь, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Кәтол. Команда Иахьатәи амш ныҳәак иаҳзаҩызоуп. Сухумского района. Иахьа иаҳбоит «Менсис», Жакей Мамуров, владелец «Сухумский ипподром». Аҷкәынцәа иаадырԥшуа. Следующая лошадь. Агәымшәара уҳәар алшоит. «Турс». Иԥшӡаны. Жакей Авицба Джуби, «Сухумский ипподром». Аҽылампыл иасуа. Аҵәа Гудаута. Кинтули Кейт. Аспорт хкқәа иаарулукаартә Магомед Капушев. Хозяин Никита Лакоба. Амобилтә аимадара «А-Мобаил» зныкымкәа, ҩынтәымкәа иадгылахьеит аҽыбӷаҟазара. Избанзар, аҽыбӷаҟазара ҳшьа-ҳда иалоу спорт хкуп. Уи адагьы даара бзиа ҳбоит, ҳазҿлымҳауп, есқьынагьы ҳазыԥшуп абри аҩыза От команды Гагра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала иҩуа аҽқәа. Кәтол ақыҭа ахьӡала. Алкаман, Аԥсны ииз аҽаԥшәма Аԥхазала Алхас, уи дақәтәоуп Валанӡиа Инал. Аҩбатәи. Рыжик. Тапаӷәа Алан. Аҽеиҩуеит Рашьыҭ Ҵнариа. Аҟәатәи акоманда Брабус, Етлухов Ислам. Аҽеиҩуеит Ираклиа Габелиа. Леди, анаҩстәи аҽы. Гангиа Инал. Гәдоуҭа ахьӡала. Нефрит. Аҽеиҩуеит Кардиа Дима. Аҽаԥшәма Саканиа Лиосик. Аҽы анаҩстәи победитель. иахьӡуп убас, Агәмаваа Госиа, аҽаԥшәма Сори Аџьба. Гагра Граф, аҽы зыруаз Ган Иура, анаҩстәи аҽы Восток, аҽыбӷаҟаза Мамуров. Абарҭ аҽыбӷаҟазацәа реицлабра иабзоураны иаҳбоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥхьахә иаԥсахо Аԥсны ииз аҽқәа, «Рождённые в Абхазии». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала Аԥсны ииз ашьацқьа злоу аҽқәа 2000 метр иахьдәықәҵаз, актәи аҭыԥ ааннакылоит Гәдоуҭа араион ахаҭарнак Сори Аџьба иҽы. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аҽҟазацәа арҽхәаԥхьыӡқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ириҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Асҭамыр Ҭаниа. Иара убас иалкаау аԥаратә ҳамҭа ҟанаҵеит Аԥсны аҽааӡара агәыбылра аизырҳаразы аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Иара убас Денис Царгәыш ихьӡала ашьацқьа злоу аҽқәа 6000 метр иахьдәықәҵаз актәи аҭыԥ агеит Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр ихьӡала иҩуаз Гәдоуҭа араион акоманда аҽы, аҩбатәи Аҟәа, ахԥатәи Кәтол. Даҽа ԥшьеикәшарак аанханы иҟоуп Денис Царгәыш иаԥхьахә агаразы аицлабраҟны. Араҟа Аҟәа акоманда ахьӡала ииуеит аҽы Эпизод, Едлухов дзықәтәоу аҽы Аҟәатәи аипподром ахьӡала. Иара убас Аҟәатәи аипподром ахьӡала даҽа ҽык, Преферанс. Бжаниа Бесик дзықәтәоу аҽы. Анаҩс Кәтол азыҳәаны ииуеит Алкаман, аҽыбӷаҟаза Гәаланӡиа Инал. Гәдоуҭа ахьӡала Вестервит, аҽыбӷаҟаза Саманџьа Анзор, аҽы итәуп Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр. Гагра араион ахьӡала ииуеит аҽы Витаграна, аҽыбӷаҟаза Гамгиа Инал. Иара убас Гагра араион ахьӡала даҽа ҽык, Дастелла, Киршин аҽыбӷаҟаза. Пошёл последний круг! Пошёл последний круг! Последний круг пошёл! Последний круг! Бесик, уже веди до конца. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоит. Аҽаццакра ацҵара иаҿуп. Акыр дизааигәахоит актәи аҭыԥ аҟны игылоу арымарахьтәи архәарала. Аха актәи аҭыԥ аҿы игылоу иоуишьҭӡом. Доуишьҭым ҳәа даҿуп, аха аицлабра ӷәӷәа цоит ара. Даара акыр еимаркуеит, акыр еиҟараны игылоуп уажә абраҟа. Абри 800 метрақәак иаанхаз рыҟны еилкаахоит актәи аҭыԥ аанызкыло. Актәи аҭыԥ ааннакылеит. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз ачемпион ихаҭа аҳамҭақәа риҭеит. Иара убас аҽырҩрахь ааԥхьара иманы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, зыхьӡала аҭарчеи мҩаԥгаз Харлам Симониа. Ну, на самом деле, это те соревнования, которые проходят, это мы не должны эти бросать. Почему? Потому что они национальные наши соревнования. Они уже, им очень много лет этим видам спорта. Мы их не хотим, конечно, бросить. Но для того, чтобы наша Абхазия выходила на какую-то арену, там, даже на чемпионатах, международных каких-нибудь соревнованиях, вот как наши борцы выступают там, ну, я имею в виду за сборную какую-то, ну, я имею в виду страну, если куда-то выходить, нужно здесь как-то иметь всё равно классический вид спорта. Федерация конного спорта Абхазии возлагает большие надежды на вас для того, чтобы развивать эти виды спорта. Ну, я, что в силах, конечно, буду помогать этим видам спорта. Ну, нужны здесь вклады, чтобы были государственные. Почему? Потому что это вид спорта очень, ну, я имею в виду, дорогой. Нужно здесь решать завоз лошадей с границы нашей. Потому что завести сюда лошадь просто так даже, ну, допустим, я временно даже мог бы завести несколько лошадей для того, чтобы здесь учились ребята, потом можно было бы их повести на соревнования, ну, можно, такие много вариантов. Но для того, чтобы этот механизм работал, нужно сделать, чтобы лошади могли бы заезжать и выезжать. С границы большие проблемы у нас. Лошадей завозить и вывозить, но там большие деньги нужно платить. Вот. Много таких нюансов, которые нужно делать. Если государственная, допустим, программа будет о помощи именно поднятия конного спорта, я думаю, что мы с новым президентом, с новыми руководствами Абхазии достигнем, на какую-то ступень мы поднимемся. Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахада Аслан Камалиа иааидкыланы аҽырҩра маншәалан имҩаԥысит ҳәа дахәаԥшуеит. Ҳазшаз имчала машәыр алԥха ҳаман ҳаан. Аӡәгьы акгьы имыхьӡеит, еилԥхала ҳаилгеит, убри раԥхьаӡа сгәы иахәаз ауп. Аамышьҭахь, иара уашьҭазар ари аҽырҩрақәа сара имҩаԥазгоижьҭеи 25, 26 сықәса ҵуеит. Аха сара сынтәа еиԥш еиҿкааны, пату еиқәҵаны, ҳҳәоу еибаҭаны, имҩаԥаҳамгаӡацызт. Иҟалозар ҳазшаз сиҳәоит, ҳаԥыхьа уажәааны, иҵегьы ҳаԥшӡаны, иҵегьы ихааны иныҟәаҳго Анцәа иҟаиҵааит. Ҳаԥыхьа сынтәа ԥшь-командак еилаз, иалахәыз, ҳаԥыхьа даҽа ҩ-командак ҳалалоит ҳәа убас алаҳәара иҳарҭеит, урҭ Тҟәарчалаа роуп, Афонаагьы рҽазыркуеит ҳәа акы иаҿқәоуп, егьиуп, рызегьы зхысҳәаауа убри ауп. Акомандақәа рацәахоит, еиҿкааны, рызегьы абас еиҿкааны, рызегьы ауаа ргәы иахәаратәы иҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. 2014 шықәсатәи Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы ачемпионат аҟны ҽыла ҵәеигәыдҵа аҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Гәдоуҭа араион, аҩбатәи Кәтол ақыҭа, ахԥатәи Аҟәа, аԥшьбатәи Гагра. Аҽылампыл аҟны актәи аҭыԥ Гәдоуҭа араион, аҩбатәи Аҟәа ақалақь акоманда, ахԥатәи Кәтол, аԥшьбатәи Гагра. Аҭарчеи аҟынгьы Гәдоуҭатәи акоманда актәи аҭыԥ ааннакылоит, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи Аҟәа. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла 2014 шықәсатәи Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ ааннакылоит Гәдоуҭа араион, 227 очко аманы, аҩбатәи аҭыԥ Аҟәа, 209, ахԥатәи аҭыԥ Кәтол, 193, аԥшьбатәи Гагра, 174.